Chukai. This is between Chukai and SCA Saraman. 8-0, Chukai. 10-0. Second quarter. Score is 11-0. 15-0, Chuuk High. 6 minutes and 53 seconds, second quarter. Last shot. Shoot. 17-2, 17-2, Chuuk High. 19, Chukai.